Bararia soko ng'aribaga na mbeya mutigangire ribageri koiraneria omochumba Honorable Joas Nyamuku na mbia mono ase eng'encho kera omonto nabo akorora tari mochumba oraire na omochumba obegete abanto bana otimokiranga ase enkoro ase eng'encho mwarorire buna development egasaine gocha ase ward yane ya Itibo na notimokiranga engima. Mheshimiwa ngotai mbia mono nonya okoreta omopresident ase ekewancha eke kero na omokende ngoigwa na omopresident otachete iga Jomo Kenyatta. William Ruto ne president ya kabere ego break that history through you como identify Kiabonyaru buna historical mountain na inche nabona goteba na buna omochumba atebire university terie korigwa asa amatanga buna atebire naende is the only biological son to UDA to the president. Ase bari bara adopted na bagwanja bara motegerera na nere na bwate advisory ya kurugokia ase president igo nere constituency ne ward ebwate omo MCA bwa NC ya machi gaso UDA no mo jumbe nero kurukuru ase echama ya UDA igo bono we are here tubwatira namo torre na service delivery ya chira saba na inchi inchege ntokaro kimanyete nonya mboniga chitageka chitigarete ibere iga chiokora abantu bakominyoka gochaga abantu ba notimokirango na abantu banje tomochumba Nyamuku. In fact intori koirageka otarara abantu baichoirega na ase eng'encho nande abande bachire kanisa lakini toikega mpaka saa saba na atakwana kende gionsi buna batebire president ngochere nochora abantu bagocha ase eng'encho bwa obuya bwa abarai babo bachorete.